kovadan kovaya. Koyun ne eder sürüsünde, yumuşacık tüyler üstünde. Kuzu hoplar zıplar çimenlerde, anne yanında olmanın güveniyle. Fil büyük ama sevimlidir, kocamandır ama kalbi geniştir. Kaplumbağanın evi vardır sırtında, sabırlıdır varır her gittiği yola. Aslan kükreyi ben kralım der, ormanda güçlüdür hep lider. Tavşan uyur gölge altında, düşler kurar tatlı rüyada. Papağan der merhaba, renkleri parlar uçarken havada. Maymun zıplar daldan dala, muz yer güler kahkahayla. Panda zıplar oyun başlatır, arkadaşlarıyla hep yuvarlanır.